Muluya washanje hosi huli, nyanzi khuba mu studio khandi litukhu lindi, ya Nyasaye akhuhere bulamu, khuhere tsimbabasi. Shichira khubukha nikhukona, noho khukona nikhubukha, shili kawaida tawe. Unyala khukona noukone, ubukhe nubulaho. Lakini Nyasaye ni mulayi. Nyasaye ni mulayi khubukhi. Khuli mwoyo, khumusanditsanga. Ndenyanga khumoloma likhuwa lia Nyasaye, na nishili khuranga khumoloma, khukumbushe lira lianje. Nangwa Reverend Alister Birembwa, Khwaluteya, rulanga mushibala shi Tiriji, ndi Mutiriji wakhona, ndayanza Nyasaye. Shichira Nyasaye shindakhanyali, abutsa Mwami Yesu ni mulayi, wanyalitsira, ndamumanya, ndamuyanza. Yakhumoloma ling'ana lia Nyasaye, ndirwatsanga Kawangware mulibukana lia APEC, na mission yeru ili Makanda, Ikaimosi, Tiriji, irangwa Apostolic Pentecostal Evangelism Church. Libukana lilayi, libukana liyanza Nyasaye. Uba wayanza khundumba, yanza khukengere, atukha iwene ulachihulira. Amen. Soma mushitabu shia Nehemia. Nyakhusoma Nehemia muliango kwa 4 lubaso lwa 1, ndukhe lwa 3, Mwami anyalitsire. Lwa Sanibalati yahulira ndi khumbakhanga lisisi, yali nu burima bululu muno, naranga khuchaya Vayahudi. Yavola imberi wa vakhonyani veve vosi nende mukanda kwa vasikali va Samaria, "Ni shina sha Vayahudi vatetekhere yava vakholanga? Vanyala khumbakha vuhia lisisi liavo kilikali? Vanyala khukhola misango chikilikali? Vanyala khumanya muhinzilu kwenoko kulitukhu lira? Vakanakananga vanyala khukalukhitsa machina khurula khu shituma shia mashindi kavunzukhana, na khulalitsa nu muliro yaka." Tobia ama Tobia wali mwononi, wali nali himbi khuye yavola, "Lolikhu shia vandu vumbakhanga, khali shivwe nishininakhu machina kalasambukhana, lisisi lilavunzukhana." Amen. Tobia ama Tobia yali munzu mwa vali vumbakhanga, yali yeyikhala hakari havumbakhanga, hakari hi litala lia vali vumbakhanga. Tobia wali wayikhala mwenomo, nasekhelitsa navola, "Lolikhu kava vakholanga, vanyala tawe." Ndenya ndumba molome khulikhuva, nuli mu Yesu, kalanyalikha. Nuli mu Yesu, kalanyalikha. Amen. Some shitabu shindi shia Liranga 1 lubaso lwa 26. Nyasaye yavola khandi, "Chendi khulombe mundu usasananga khuli khutse, wi likondo khuli lieru, ave nu vunyali khu tsisutsi tsiu mumatsi ni inyanza, nende manyonyi kapulukhanga mwikulu khandi khu tsinyama tsia vavayanga shia havundu hosi mushivala khandi khu vilombe viosi vimolomanga khulilova." Nyasaye yalomba vandu, navola vamusale khuli mwene. Yalomba musatsa nu mukhali, yavalomba khu likondo lielie mwene. Lira lia Yesu lihere luyali. Bolanga nuli mu Kristo Yesu, kanyalikhanga, nuli mu Yesu, kanyalikhanga. Khuliho nu mundu mulala walangwa Nehemia. Nehemia ni muprofeti wa Nyasaye yenya khurumikhira. Na Nehemia lira lie libolanga, anaho lira lielie limaanishanga Nyasaye aliho. Nyasaye aliho. Khumuli shindu shiosi, Nyasaye naliho, kalanyalikha. Nehemia lwa yalola lisisi, bandu bakhale lwa bamenyanga bumbakhanga lukaka, bamenya mulitala hakari. Bumbakhanga lisisi, no bebe kabisa, abumbakha tsinzu tsiabo mukari, na ifamily yosi iba mwisisi hakari. Yalinji ndiono shichira lwa bandu benyanga, bibala biali bili nubutsuku bunyikhi. Na bibala lio bali nubutsuku, kalolekhanga mumbakhe litala muhinjire, batsuku babule khuli banyala khwinjira mwitala lienyu. Mulekhe muliango mulala ko munyala khulindamu. Mutsuku narula ilia munyala khumulola, mumanye mutsuku ngwoyo yitsanga. Nabatukha abundu, yatukha inyanga, bandu nibabamia Basamaria, nibabamia Baisraeli, nibapomolanya litala ili, nibononya bukuta ibu, nibasamba tsinzu, nibononya kabisa, balolekha Baisraeli barikale shihekenye, barikale khubulabu, barikale bere, barikale butswa, babula khuli banyala khumenya, limenya liabo lisambukhane, bulindi bwabo bwonekhe, banyala khulindwa khandi mba khali shindu shitsa shilabamala. Nyasaye yabirira mu mundu ulangwangwa Nehemia, abola Nehemia, Nehemia niwura paka ndumbakhe khandi. Nyasaye yali muye, nawura paka ndumbakhe khandi, paka ndumbakhe khandi litala lieru lia Bayahudi, litukha khumbakha khandi Bayahudi nabo Bisraeli, khutukha khumbakha khandi litala lieru, ili khunyole khuba nikhushingwa, litala libe mumbinga, shichira niliasambukhana ubula imbinga, batsuku nibitsa balinjira, balatukha khukhutse. Hurira mwoyo kwe kumbola ndumbakha, naranga khumbakha, na Nyasaye yali halala na Nehemia. Lwa yali yumbakhanga, Sanbalati na Tobaya bahulira yumbakhanga. Sanbalati shichira yali mwamihi, naranga khurumana tsibarwa, nabanga Tobaya sibabola, "Henzi, mundu uyu mundu mutetekhere, anyala khunyala ndina? Abola yumbakhanga, yabanyala khunyala ndina khumbakha bindu biamala khupomolanywa? Banyala khunyala ndina khukalukhitsa machina, bitse bakasinjilitse machina kamala khupomokhana? Banyala khunyala ndina khukalukhitsa machina kamala khutubukha, bitse bumbakhe khandi kalombe lisisi?" Nasekhelitsa, nabola banyala tawe, nabasekhelela, natsia nasinjilia nalanga bandu bebe, nalanga mikanda chia bamenyamu, nabola, "Henzi bandu yaba, bandu batetekhere khuli aba, bilombanga banyala khumbakha lukaka khandi lusinjire." Basekhelitsa sana, nibabola, "Khali shibwe." Shibwe ni nyama ibetsa mubulimo ifwananga isimbwa. Shibwe ni isimbwa yomubulimo. Shichendanga nishisama, shima shisamanga wewe butukhu, bandu bakhakona, muhulira shisamira ilia. Ni shindu shibula hawewe, ni shindu shibula tsingulu, ni shindu shitsikhwili, shindu shililanga buchila inyanga, buli inyanga. Ni shindu shikhuba tsikhwili, bandu bosi nibali mustarehe, bandu bosi tsinyama tsiosi tsikoni, bandu bosi bakoni bahulilanga busosi, shibwe nelo shichendanga, shibula shikona, shikhuba tsikhwili, shibula busosi, shibula ikhutulia, shibatsukhanga nishikhuba tsikhwili, shitala butsa shibula hawewe, shibula imbinga. Nabola khali khanyama khuli shibwe, shibwe shene shibula shindu ishi, shibwe shene shilila ishi, nishiba khali shinina tsa khuli sisili, shilatongolanya. Elo liali lisekhelitsa litamanu sana khu Baisraeli. Amen. Lisekhelitsa litamanu sana. Nyasaye nahenza nahulira lisekhelitsa lienelo, lakini nara tsingulu mu Baisraeli. Babumbakha lukaka, nibumbakha lisisi, lisisi lianyalikha, bahenza khali banyala tawe. Na lianyalikha shichira shindu shilala, bahenzeritsa nibanyola mundu ali mukari, mundu yamenya hakari mulitala lia benya khumbakha ili, mundu yamenyamu alangwa Tobaya. Mundu yamenyamu alangwa Tobia. Mundu mwene uno ali mwisisi mukari umu, munyala khumbakha tawe, linyala khusinjira tawe. Uhenzekhitse mukari mwomwo, mundu shina umenyamo. Shichira mundu mwene uno naba namenya mukari mwomwo, umbakha shindu shisinjira tawe. Lakini Nehemia lwa yekundwa namanya mundu ulangwa Tobaya amenya mukari mulitala lia khumbakha ili, yamuporomosha narulitsamu, barulitsa mundu ulangwa Tobaya. Lwa barulitsa mundu ulangwa Tobaya, vumbakha lisisi shilianyalikha khurulwa khandi tawe. Lira lia Yesu liherwe luyali. Lisisi lifwananywangwa neliumbakha limioyo. Nyasaye lwa yalomba mundu, yabola, "Khulombe mundu khumufwano kweru, khulombe mundu khulikondo lieru." Kinatukha mulubaso lwa 27, Ivanjeli ibolanga, Nyasaye yalomba. Bandu banyishi bahenza awenaho, ababola Nyasaye ali na Tata, nu Mwana, na Roho, nibalomba libukana, nibalomba mundu. Babuchilitsana bamoloma, babola khulombe mundu. Lakini ndenya khubore kali ndionio tawe. Shichira nutsia mulubaso lwa 27, Ivanjeli ikhuboranga Nyasaye yalomba. Balikhu nu mundu wabalomba naye tawe. Balikhu nu mundu wabakhonyana naye tawe. Nyasaye akhubolera mu Isaya 45, "Inze kholanga ikasi yanje, kholanga ikasi yanje wenyene, khonywa nu mundu tawe." Nyasaye yalomba ikasi yeye wenyene. Nusoma Efeso 1, ikhubolanga Nyasaye amolomanga ni tsinganakani tsietsie niyenya khukhola ikasi yeye. Nyasaye aconsultanga inganakani yeye, alomba nu mundu tawe. Khu Nyasaye balikhu na Tata nu Mwana na Roho tawe, Nyasaye ali wenyene namoloma ninganakani yeye. Khuli alomba shibala. Mwami Yesu itsominywe. Nuba nunyala khumbora mwana yaliho, nyala khukhureba, wina wali wibule mwana mwenoyo na mundu yali nashili khulongwa? Amen. Nyasaye yali wenyene namoloma ninganakani yeye, narebananga nyala khukhola ndina, namoloma mwene, khuli unyala khumoloma khubole, nde khwenya khurule tsanu, khutsie khwicha butulu, khutukhe icha butulu, khukule khumengu, khukhakula khumengu, khukule khumakura kitaha, ubolerana nu mundu tawe, ubolerananga yibe nitsinganakani tsiotsio, shunyala khulomba. Nyasaye yabolerananga nu mwoyo kwekwe, ndenya nombe mundu afwane khuli inze. Nikaba Nyasaye anyala khuba niyabolerana nu mundu, na Tata, nu Mwana, na Roho, nibabolerananga khulombe mundu khumufwano kweru, khu mundu yenyekha abe nali tsisura tsibaka. Lakini shichira mundu ali isura indala, achelitsa khumanya Nyasaye nu mulala. Na yaboleranakhu nu mundu khulomba mundu tawe, yabolerana ninganakani yeye. Khu nuhenza mufwano kwokwo, umanyenge uli mufwano kwa Nyasaye. Nyasaye nabola khwenya khulombe mundu khusura yanje na khumufwano kwanje. Lubaso lwa 27 lukhubola, a Nyasaye yalomba. Yalomba mundu mukhali, yalomba mundu musatsa, bamihe shibala, bamihe tsinyama, bamihe manyonyi kapulukhanga, bamihe bili mumicherera, bamihe bili mutsiosheni, babe bandu bubukasu. Nyasaye yabaha tsingulu, babe bami. Nyasaye yabaha tsingulu, babe nubukasu. Nyasaye yabaha tsingulu, batachirike. Lakini itukha inyanga, bandu benaba, mundu wa Nyasaye yalomba, yakalukhana, yanza khukhola bwoni. Adamu wukhuranga wa Nyasaye yalomba, yama yakhola bwoni. Nolwa yakhola bwoni, isura ya Nyasaye yonekha. Isura ya Nyasaye yapomokha. Shiyama yafwana na Nyasaye tawe, yama yafwana isura yinzukha. Shichira Ivanjeli ikhubolanga, bandu bama bibulwa, bama balangwa lwibulu lwinzukha. Shilwama lwaba lwibulu lwa Nyasaye tawe, lwama lwaba lwibulu lwinzukha. Khu Nyasaye amolomanga nabola, Tobaya, tsia wumbakhe khandi bukuta bwa Jeriko. Khumbakha bukuta bwa Jeriko ne mufwano kukhumbakha likondo. Likondo ni mufwano kwali kukhuranga. Wumbakhe khandi likondo ni mufwano kwali kukhuranga. Mufwano kwali kwa Kristo Yesu. Mufwano kwa Nyasaye. Ukalukhe mu likondo lili likhuranga lia Nyasaye. Shichira likondo lienelo wakoritsa, nulangwa lwibulu lwinzukha. Likondo liumenya umenyamu nushili khwikanira, ni likondo lia Sitani, ni likondo lia Ibilisi, ni likondo linzukha, shichira uli mwana winzukha. Ivanjeli yabola khandi mushitabu shia Isaya 14, ibolanga ndi kholi bwangu, musinze lwivulu lwinzukha, musinze lwivulu lwa Ibilisi, shichira luma luvirukhe, luma lulechere lwivulu lwa Bunyasaye. Bukhi bwangu, mubukule tsimbanga, musinze, mukalukhe mumbakhe lwivulu, lwivulu lwa Bunyasaye. Lira lia Yesu lihelwe luyali. Amen. Nyasaye ahenza. Nabola ndina, muliango wa 14, lubaso lwa 21, Isaya. Bola mukhole bwangu musinze, musinze bana binzukha, musinze bana bibilisi. Shichira bama babirukha balaba banyikhi, balamulecherera. Ne limoloma lilala liere, lia Nyasaye amolomanga na Nehemia, ambola yumbakha bwangu, yumbakha bwangu, ukalukhe musura yali yukhuranga, yumbakha bwangu litala lia Yerusalemi, yumbakha bwangu litala lia Jeriko, likalukhe musura yali yukhuranga, mundu akalukhe musura yali yukhuranga, mundu afwananishwangwa ni litala, mundu afwananishwanga ni litala lia Jeriko. Ibola mumbakhe bwangu, mukalukhe mumfwano kwali kukhuranga, shichira mwabukula likondo lishibi, mwabukula likondo libuharifu, mwabukula likondo libutakha, mwabukula likondo liubwoni, mwabukula likondo libutasa, mwabukula likondo libwimani, mwabukula likondo libuheyi, mwabukula likondo libumanani, mwabukula likondo lili lia khale, likondo li mundu umenya mukari mwenu, alangwa Tobaya. Mundu mwenu nali mwitala mukari, unyala khubirukha mba. Mundu wa khale alangwa inzukha Ibilisi, arumana nabola, bakhumbakha tawe, khali bababumbakha banyalikha mba. Manyi iwe ukhaba Bukristayo, manyi iwe ukhaba khuba Mukristayo, manyi iwe ukhaba khuura ivanjeli, manyi iwe ukhaba khwikanira, lakini khuli ni kuroho kundi kuli mukari, kuroho kwa Tobaya, na kuroho kwa Sanibalati, kukhuboleranga khali unyala mba. Enza wikhola Mukristayo, na iwe khali ubula tsisendi. Enza wikhola mwana wa Nyasaye, na iwe khali ubula mutoka. Enza wikhola waikanira, na iwe khali bana bo basoma mba. Enza wikhola waikanira, na iwe usabasabanga. Enza wikhola waikanira, ni ubula khali isuti. Enza wikhola waikanira, ni ubula khali mulimi. Enza wikhola waikanira, ni ubula khali shindu. Ndenya khubola yumbakha lukaka, shichira Nyasaye ali halala niwe. Yenya ukalukhe mulikondo, likondo lili bukasu. Yenya ukalukhe mulikondo, likondo lili bunyasaye. Yenya ukalukhe mulikondo, likondo lili bulunji. Abola arulitsa mundu umwihe yo. Nehemia yehenza, nanyola hakari litala lia Jeriko, mundu wamenya mwalangwa Tobaya, yamana natsia khumwihamu, nabola, "Nuwenya khupinga bulahi, utsi upingire ilwanyi, nuwenya khulwana bulahi, utsi ulwanire ilwanyi." Na mundu ulangwa Shetani, ni kuroho kuchafu, kumenya mumwoyo, nikubula mumwoyo, kubula khuli kunyala khupinga. Bandu bakhusekherera munonono, bandu bakhusekhereranga, babola khali umbakha mba, babola khali uba na hango mba, babola khali wibula mba, uyu khwamala khuloka, anyala khwibula mba, uyu khwatola masayi ke, anyala khwibula mba. Bakhusekheritsanga, Shetani asekhereranga, lakini ndenya khubolere mulira lia Yesu, lukaka lwa Jeriko lumbakhwa, mulira lia Yesu, lukaka lwa Jeriko lwasinjira, khali vibwe binyala khusinjilitsa mba, khali bakhubanga liyoko banyala khusinjilitsa mba, khali balamililanga banyala khusinjilitsa mba. Shichila shia Nyasaye amali khulaka, lazima shilarwekha. Shamala khuhandikwa, lazima shilarwekha. Bakhusekhelitsanga, babola khali nusala, iwe utsa shibala mba. Babola khali nuwikanira, iwe utsa shibala mba. Babola khali nusaba, iwe utsa shibala mba. Babola khali nusala, iwe ubula khutsitsanga. Bakhusekhelitsanga, basekherera babola mundu uyu nu mundu witsingulu ta. Basekherera, basekherera Nehemia, babola henzi Bayahudi aba, bandu batetekhere, babola bumbakha lukaka, nibanyale shina? Wenya khukula mulimi, bandu basekhereranga, babola uyu khali khashara khe khalatukha mulimi, mundu uyu khali ali mukambuni ta, nanyola hena iloni? Bandu bumbakhani tsiloni, lakini khubolanga mulira lia Yesu, shamala khuhandikwa, shamala khuhandikwa. khusikwa, ulumbakha mulimi. Haleluya, lira lia Yesu litsominywe. Bandu basekhereranga, babola mundu mutetekhere uyu anyala khuhira mukhali, mundu ikabira iyi anyala khukhola harusi, mundu mufano yuku anyala khusinjira kweli? Nenya khubola mulira lia Yesu, shamala khuhandikwa, shahandikwa, ulahira mukhali, ulibula bana. Nuli mu Yesu, kosi kanyalikhanga. Nuwifwala Kristo, kosi kanyalikhanga. Bibwe birasama, nabutsa bikhunyala mba, balami balalama, nabutsa bakhunyala mba, balochi balaloka, nabutsa banyala mba, bibwe birarumakhu, nabutsa binyala mba. Iche Nyasaye niyabola, ulaba numutoka, khali bakhalekhale, khali balame, khali baloke, ulaba numutoka. Nyasaye niyalaka, ulumbakha inzu, kholi ye niyalaka Nehemia kwamba ulumbakha lisisi lia Jeriko. Ndenya khubore mundu wanje, khali bakhuchendere hasi nikulu, lia Nyasaye yalaka lilakholekha. Lira lia Yesu liherwe luyali. Amen. Kalukha musura ya Kristo. Wumbakhe tsa Bukristo, wumbakhe isura ya Nyasaye, nuwumbakha isura yali yukhuranga, isura yali ya Nyasaye, nuwumbakha isura yali yukhuranga, nekhumbakha lukaka, biosi binyalikhanga. Bandu balahenza mwiwe, babole uli mutetekhere, nabutsa balalola nukhola amang'ana makali, shichira ibanjeli imbolanga, yabo bamanya Nyasaye wabo, khulira lielie balakhola bindu bikali. Niwe wamanya Nyasaye wowo alangwa Yesu, yumbakha Yesu mumwoyo kwokwo, ulakhola makhuba makali. Yabo bakhamanyi Nyasaye wabo, babola Tata nomwana na Roho Mutakatifu, bamanya Nyasaye khulira mba, bamanya Nyasaye khubiwango, basabulanya Nyasaye, bakarulanya Nyasaye, bumbakhana mashindi kanyala khusinjira mba. Lakini mundu wamanya Nyasaye wewe khulira lielie alangwa Yesu Kristo, balakhola makhuba makali, balasara balema, balema balachenda, balasara babekhu, babekhu balalola, balasara bakumba, bakumba balibula. Ndenya khubore nukalukha, uwumbakhe isura ya Nyasaye wali ukhuranga, uwumbakhe isura ya Nyasaye mulala wonyene, uwumbakhe isura ya Yesu Kristo mwibe, khali mutsimbwe, khali bibwe nibiba nibikhola, Nyasaye alakhusinjilitsa. Sha muhimu, rulitsa kuroho kwa khale, kulangwa Tobias, rulitsa kuroho kwa khale, kwikhala hakari, kwenyanga ubule khukhola bindu, kurulitse kwanza, lukaka ulumbakha. Lira lia Yesu liherwe luyali. Muloli wanje huli, muhulitsi wanje uhulitsanga, Nyasaye ni mulayi, uleri ling'ana ili, yumbakha khandi bunyasaye mwiwe, yumbakha khandi isura yali yukhuranga, isura yubunyasaye. Nuumbakha isura yubunyasaye, you are more than a conqueror. Nyasaye akhukasise, khusale. Oh Nyasaye mtakatifu, uli Nyasaye womoloma halala na Nehemia, niyumbakha lukaka lwa Jeriko, na nindio khandi khukhabanga khumbakha isura ili yukhuranga yubukristayo yokhukoritsa. Khuba khumbakha isura iyi, Mwami Yesu yomali khulaka, khali bibwe nibikhuba tsikhweri, kawalaka mukhutse kalarwekha. Asande utsa khukasa mundu wowo, hosi hali, wowalakira lwibulu, wowalakira mutoka, wowalakira inzu, wowalakira bulamu, wowalakira buhosha, wowalakira bumbakhi, wowalakira alumbakha inzu, alatukha khukhola ndio, lira lio litsominywe. Asande uli mutakatifu, tira khu bandu babosi habali nubakasitsa lwa bumbakhanga liba liabo libuli Nyasaye, nibakalukha musura yali ya Kristo, lira lio liherwe luyali. Asande chile ukhola yaka, mbulari bwa Yesu Kristo, nali Nyasaye weru. Amen. Hallelujah. Ukasitswe. Inamba yanje 0721 972094. Wenya khunyola khu namba yisimu, khuba 0721 972094. Ukasitswe. Amen.